ngo-98 emjantsane kwawani kwenye lokishi zalapha eMonti apho ndizalelwe ndakhulela de ndalityendyana elineminyaka eli-16 yayiphithizela ilokishi ubundlobongela sebde baqheleka oontanga bam besela utywala betshaya intsangu bedlala amadayisi sebengenwe mpela zizimbo zemiculo yabaculi basemelika ukuzikhwebula kobubutyakala ndandizimanye noobhuti abadala asebenamafe bomini ndandibana kakhulu nobhuti gala wayeqhuba ibheyikari ngeeholide zesikolo ndandimncedise kudeliveration isonke ezivenkileni kwenye yevenkile yelala ezirhanqa eMonti ndathi ndisangena ndisindwa seso sonka ndojuka ndayowa bubuhle bentombi yelali izothile icikiziwe ngomkhitha amehlo wakhe amakhulu endilayitile endiphandla kunzima uphakama yayingathi ndibethwe lizulu yasondela lenzwakazi incumile izondiphakamisa indixholaxholisa eso sonka yabuyela ngapha kwekhawuntari ndandicela amaxolo angapheliyo kwesela libethwa ngabahlali ndabulela ndabeka eso sonka ndaphuma ngomnyango ndimana ngobheka ingathi uzandibiza ndandimana ngokusa isonka apho ndihambe umbali iligama lakhe nalo ndandiliva xa libizwa she was friendly and natural kwakusoloko kukwincwadi ecaleni kwakhe ndaqaphela incwadi awayezifunda it was heavy school stuff Latin algebra things like that ilizwi lakhe ndandiliva xa yesithi enkosi angaphinda thethe nice voice soft she was just herself ndazincama ngenye imini ndamncokolisa andisakhumbuli noba ndamqala ngaphi but she opened up and began talking she was friendly she was a high school junior and honor student abazali bakhe bohlukane sengumntwana waze wakhuliswa ngumakhulu wakhe xa kwazi lenkamnkam who was very strict old fashioned and religious umbali wayenomhlobokazi omnye wayefunda naye esikolweni babesoloko bencokola efowunini her grandmother scarcely ever let her go to the movies let alone dates she really liked the school she planned to major in science ndandingakwazi usibhamba phambi kwakhe yayiba ngathi ndingumntwana naye engazifihli uba unento ngakum sasimana uxabana ke nobhudgala kuba xa ndingene kulaa venkile yakulombali ndandiphuma kudala lahamba ithuba kwanyanzeleka nditshintshe indawo yokuhlala ndohlukana nobhudgala andabinakwazi uphinda ndimbone umbali kodwa ndeva emva kweminyaka emihlanu umbali uye wathandana nenye intwana eyayisuka ebhayi eqheleqhele umfana enxibe ezingayiwayo impahla yamloya ingqondo le ntwana umbali ebeyintombi yelali yamfundisa i-night class wayengumntwana ongaphumiyo ngobusuku kodwa ufikelwa imikhuba yokuqhatha umakhulu athi uyofunda kanti uhamba noloxholovane umbali wadunyelwa bubukhazikhazi bendawo zikamtyholi engalibali ngohlala kwawawo phantsi waziphosanisa nobomi yamshiya le ntwana umbali yabuyela ebhayi ubonakala ukuba that boy was a pimp ethengisa iziyobisi yamshiya ntyumpantyumpeka umbali emva kweminyaka emithathu xa ndiphinda ndimbona she was a rack of a woman notorious around town in and out of jail she had finished high school wayesehamba indlela ezingakanjwayo engafuni nombona umakhulu wakhe ehamba ngobusuku esitshela notywala etshaya ipilisi nentsangu ethengisa ngomzimba wakhe emadodeni she also became a lesbian usathane embethela amakhwelo ezindlebeni wayengasefa ebeyond repairs okwesikorokoro semoto esibotyobotyo naye engasenathemba lawuphila ephelelwe ngamaphupha bonke ababekhula naye xa bembona babemthandabuza umbali ukhule namaphupha usathane wamncamlisa ubuncwane besoko waphuncuka ezandleni zikamakhulu wakhe kwesephe ezandleni wasula esithubeni kuthe kungentsuku zingephi kwafika amapolisa kulombali ebikumphanga umbali ucholwe edolophini efile etipini selenethuba wabhubha umzimba wakhe kusawuqalisa ukubola xa bewuhlolahlola kuyabonakala uba ukhe wadlwengulwa izihlandlo ezilithoba ezindaba umakhulu kambala kakwazanga ukuzithoba zambinda wothuka wamelwa intliziyo wathaba kwa-oko baza bangcwatywa ngosuku olunye love is not to blame people use the name in vain that is why umbali ezibhaqe semngxonyweni engenamhlanguli uzenzile akakhalelwa consequences are relevant to choices make right choices in life isiphelo sakho singafani nebali likambali make right choices in life isiphelo sakho singafani nebali likambali make right choices in life isiphelo sakho singafani nebali likambali madoda mayidlule le ndlebe kwanele
Thixo kaSirayeli sixolele, usimbone ngihamba nomangalisi eMonti eMdantsane. Yabulela.